Oh, mekjang pakalo. Non ke mind refreshment aphan social media lang nang la. Kopipi tong pini ke arong ke dui ne ho. Ha? HS second year result pen apipo? Oh, Arnam, ne kethitang le ho. Chenam chinum pu ma la ho. Ai, laso jubu chinilo ne chinine lang ne ho. To ho jubu nang receive sera rak noi. Hello, Jangja. Hello kalilo jubu, nang birta arjulong marjulong le ma ho. Kopi abirta lilo mati ko. Kopilo kalilo, itum a-result pen nang dore klangji. O ko Jangja ne kethirik tet lo ko. Ne ta lo ti ho, to to chetong si nang ho, ko po ma lo ne ke chetong si nang ho to. To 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 to, vang ho, vang ho, vang ho, chetong nang ko, chetong nang. To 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 to, ne nang ka-ulai lo kevang lo ne. Ba, adap prang adap prang tension thu dun le ho. Ajan lo, jubu pen chetong si pine son bak keklem mati lo ho. Koson lo ko Jangja ante, itum ke exam tok undet lo, result ke penap lo te ko po ma lo. Iti ko jubu, holiday ana kedo me kopi chon no result ke pidap re ne ko. Ko Jangja, nang penap result pipo bo nang than me mane ante ko thirik tet ko an un cho thek thek ko. An kechok ya phiang mati ko, nende kaphere ekdom ne kengphu keklem archa bek thedet an hu. Pai avelo ko Jangja, penap ke aso bak le nombor ke koman ta ne pok ne reng nang lumpok pok ko. Iko nangphan ke nang ke sap chotji. Nephan ke subject phli letter marks vanve te hem pen nangplungju ita ho ne po pu. Ko jubu. Ne pu jongsi hem pen nangplungju pu te ne ke nang hem lo ko de nang dodunji ko nang chak tu ko de ko jubu. I, oi, nephan si hem pen nangplung pusi ko. Bai ko jubu ante kadikdar lo he ko. Hem pen karap pen nang ko. Hem pen kedam longpo pati ko. Epok koson ma chepangkrang bang ho. Upai avelo jubu. Har jera ta me kedun nangpo ko. Epok chepangkrang nang ko ike. Jongsi hem pen nangplungju ite. Chenam ta ante Jangja nang vo sangtar lang thek ming te ko. Thek ke thek oi oi kopi po. Chu nang vo sangtar nang elang dun ahut ke ko exam ke tok tok mesen ti ko. Lasi ne ke chomatha teng te ko exam bang ke first division le le ta pass pass si di ma puti ko. Bor-i bor-a pass si ta me ke mesen lo ko. Fail det an ke sose lo. Lasi ne ke matha ke ko result ang kle phrang Arnam ahirjume chohang thusi nang ma blu. Nang ipuji pu bang ke banghini vo sangtar chelang si nang pu ya lo bo. Lalo ti ko Jangja, vo sangtar chelang te asapso result me chedi ma pulo ti ko ne ning matha ke. Wow, idea mesen lo ko jubu. Ti Jangja, ta, nang vo sangtar lang thek ke damra danam na. Ta, pini ko banghini ta result lang de aphrang vo sangtar chelang dun pa kanang ko de. Koson lo ko jubu ante, asele akli pon rong nang ma ho. To ko akli pakano ase tam pakano ko first division palong re mo ko. To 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 bor-i nang bor-i nang. Eh ante akli nang ho. Oi to kurusa. Ahem, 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 Arnam. Laju padap adap. Laju padap arni. Athok nangkachele. Ajir nangkachele. Angjap amen pura. Jubuhu amen pura. Athok nangkachele. Ajir nangkachele. Result nangpamedun tha. First division anta. Chok netum aphan. De Arnam de ho. Ahem, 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 Arnam. Suri kali paro kali, jo padap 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 arni. Volo pen vo sar pen. Nangkengri along an kevang lasi netum jubuhu lapen Jangja aphan result nangpamedun sen tha de Arnam. Eh netum satlang kepidun detlo. Lasi nangjakong nanghorang pen. Nangsung cherai dun tha, nangsung cherai dun tha de Arnam ho. Eh to ante amen chepusi nang, apun chepusi nang. Neta kapenchon tap kali kasemar tap kali neta kuru kolak do. Lasi amen chepusi nang, apun chepusi nang. Eh Arnam. Ha? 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 Eh ko Jangja amen pu pakano ko, kopi ase amen pusi ase. Bu ma ko. Se amen kipu ke lason lo, i ko chini ma chini. Kopi pala ma ko lason ke. Nang mo se amen nangthekdun det ra mo nang se kakli hure aphan hang hedet te. Ah, thine lang no bidi. Hat, akli pakan. Hang, ya, ha, to, asu, ave, pun, ara, pun, pun, ara, pun, pun, ara, pun. De, Arnam ho, nang sung sung chelang ano, de, Arnam. Bo thadang ko de, jubu ho. Nang si kurusar ke, neke nang aling lo tiu. De, Arnam ho, bo sang so, bo ru so. Sangte ave, sangte ave, puna, de, Arnam ho. Chardak pakat tu de, bo ho. Ba, ko jubu jahu. Avo kan par-e phrat ko pass po ko itum ta. Kalang ma keme parlo ko Jangja ante. Ne dotik e vo sangtar kelang lo ke nang mathang ne ti ko jubu. Mepik alam lo ko Jangja. Koson lo ante non ke. Koson lo kalilo. Avo huma mo kiphira ok chutura ke choma silo. Dah, ne me hui nang pakar bom pu. Jangja, o Jangja. Pilo po. Koson lo ko, penap ke nang result klang po po ho. Oh, penap result klang po tho po, anta pen pha-ok nam nam en dei, ajo ke party nang result mesen ke. Mesen chot kali ko, bihek pen lo nangpacharli tangka dam ong ho, ekdom distinction marks van ning ho. La-an eta chok tipo, distinction ti nang nelo, pass na chok ma tipo. Nangne, nangne, distinction marks pen aber ke ne nang kroi masing kroi kroi ko. Thangte tipo, distinction marks longle atum ta bang sakuri long bomlo le. Ah, mane nang penap result me-o eji angring di. Kali kali po, mesenji, mesenji. Eh, kalang ma. To po Jengja, dak ne dung an vang tha ho. Kopi pulo po? Vang le vang non tiko. Kopi pulo po, penang result mesen neliphan hirjume nangpi ma. Oi tiko. Aya. Ai po. Aya tiko. Tolo. Aya. Aya. Kopi chok si nangdun nanghang pakala nang sap tun plum dan mati po. Nang lam nangkarju ateng te, penap result me-o-edetji nang nak tiko. I, penap result me-o-edet na pusi nang ke pini nephan nangtheng oi-oi det le he. Oh. Ba, penap result lang inghong ta melang mati po, ane nephan nangtheng ta chok mati. Ne penap hem ne bang ave tiko, office asai pen ha Delhi kedam i. Lasi penap nangtheng longleji alar pini advance nangtheng detlo tiko. Ba, laso ta choma tahai ma po. Ne si ne kopai kelang nolo. Aja. Arnam penap ke nang an cholo. Ayo. Kosonlo laho, laso ne po ke distinction marks long neng pu kok ke kopulo. Ne ente pu mo pen vo sangtara along ta Arnam aphan ke first division le bor-i bor nangpalong ta chok pu. Anta non ke ne po ke distinction marks nai tang ho. Kosonlo ne distinction marks kelong pu Arnam nangrap tha. Idea. Jai Saraswati Ma ki jai. Om Namo Shivay. Om Namo Shivay. Result lang pass dun tha. Jai Saraswati Mata ki. Distinction marks de do Mata, please. Om Bhur Bhuvaisa. Distinction marks